Hello, este video es divertido para mí porque muestra esta diferencia única entre la R del español y the R en English, ¿no? Que a los gringos cuando aprendemos español nos cuesta mucho trabajo pronunciar bien la R y ahora vas a saber por qué. Porque es un sonido bastante diferente. ¿No? En inglés, para pronunciar el sonido r, la lengua no toca el paladar, como en español, ¿no? No toca esa parte de la boca. Se mantiene en una posición media y se hace un sonido muy sonoro. No usamos la lengua de la misma forma. R, r, r. Intenta hacer ese sonido. R, r, como en la palabra river, river. Bien, vamos a practicar un poco. Bien, acá vas a ver algunas palabras con la letra R, ¿no? En inglés, the letter R. Y vas a escucharlas primero y repetirlas como yo diría estas palabras, en el inglés americano. ¿Listo? Water, park, car, horse, rare. ¿Mm? Hacelo una vez más, pero enfatizando ese sonido. Er, er. Water, park, car, horse, rare. Bien. Y procura que la lengua no toque la parte de arriba de la boca, el paladar, ¿no? Mantén la lengua en esa posición media. Ahora, en el inglés británico, si ves alguna serie o película o si te interesa el inglés británico, la R solo se pronuncia si viene antes de una vocal. Si la palabra termina en R o si la sílaba termina en R, no se pronuncia la R en el inglés británico. Mientras que en el inglés americano siempre se pronuncia la R en cualquier posesión, ¿no? Water, park, car, horse, rare. Ahora voy a decir cada una de estas palabras primero con la pronunciación yankee y después con la pronunciación británica. Intenta eh, observar la diferencia, distinguir la diferencia y también intentarlo vos. Intenta hacer lo mismo. Primero, water. Wa'a. Water. Wa'a. Park. Pop. Park. Pop. Car. Ka. Car. Ka. Horse. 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 Rare. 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 ¿Pudiste escuchar esa diferencia y cambiarlo vos mismo cuando imitaste la pronunciación? Si no, volvé un poco en el video y practicalo un poco más. Ahora vamos a practicar la R con la pronunciación americana, la pronunciación yankee. Ok. Red, rose, river, heart, park, morning, car, star, for, more, berry, barrier, sorry, carriage, marriage. Y cuando ven palabras con WR, es el mismo sonido normalmente. Right, wrong, wrist, wrap, right,
wrong, wrist, wrap. Muy bien, ya está.